Hello, ripengrang, na·simang sakantikon angni Chingkal Marak TV-na rimchaksoamo. So, ripengrang, na·simangna anga ge·sa video ra·bajokmo, iko na·simangna aganatna skangmo, na·simang jerangan da·al angni video-ko na·simang nigenchimodemo, na·simang subscribe ka·bo mo, like ka·bo, share ka·bo mo, inde mingna ia video-ko namnikgenchimodemo, inde mingna na·simang sakantian nan anga mesokatna ska angni video ra·bagipako mo, ian maiko ong·naba dongamo na·simangna anga ian angni ra·bagipa video-ko na·simangna mesokatna skamo, maiko ong·naba dongamo. Ia ambriko na·simangna anga mesokatna skamo, ia ambrian bilongin health-na, body-na bilongin nama mo, aro ian grapes-na, apple-na patiba bilongin gamchatgipa ong·a mo, maina ian an·chirangko bariatgipa ong·a, ripengrang, so ripengrang, na·simangna anga ia mesokattongjokmo, bilongin nambegipa ong·a mo, ian apple rong ritchasana bate, grapes maibana bate bilongin nambatgipa ong·a mo, ripengrang, iarangko wine tarina man·a, aro achal dona man·a, aro iako polish ong·e janggi tangna chol ong·a, ripengrang, na·simangna anga iako aganatpaenga, video tariatpaenga, ripengrang, an·chingna body-na, health-na bilongin nama, bilongin iarang burungrango cha, ripengrang, iarangko ripingbo rakkibo mo, aro burungrango chajaode, banoba bajal rantirango pala sim·arangko nikode iarangko ra·ange, iarangko ritbo, rite mingna, bitchilko rite mingna, bitchilko dingtang alongkate iako jawaibo, jawai igibo mo, bilongin nama ripengrang, noksam nokilrangoba choliaria ripengrang, na·simangna anga ia ambrini gimin aganatengamo. Ia bilongin an·ching iarangko polish ong·eba janggi tangna chol ong·gen ripengrang, maina bilongin nama, angade bilongen iarangko achalrang done tarienga, cha·enga, ripengrang. Na·simangba ia gitan cha·na man·gen mo. Aro paloba dam raka, ripengrang, ia ambrirang bilongen nama. Na·simangna anga iako aganatna skamo. Iani gimin na·simangna anga ia ambrini gimin video tariatpaenga, bilongen nambegipa ong·a. Ade na·simangna anga iarangko cha·e mesokatna ska, bilongen nama ripengrang. Inde mingna an·ching body-ko, health-ko, an·chiko tange grike rakkinade bilongen nama ia mo. Ia bilongen an·chi nama aro iako cha·ode chi ringetchikonde bilongen chi·a, cha ritna nangja mo. Chinini pal batiba ia chi·a mo. Bilongen nama mo. Bilongen nama. Iako kari jal·ik tapi cha·bo bilongen a·song cha·na asken uchi strak strak dakangpilgenok ripengrang. Maina ia ambrini nama gita health-na bilongen dongja mo. Bilongen su·burang grikgen ia ambriko cha·atchikonode mo. An·ching su·burang rongtala aro mokronrang clear ong·a ripengrang, na·simangna anga iako aganatna ska mo. An·ching an·chirang bilongen name rongtaligen mo. Aro iako cha·jokode mirang cha·na asken ripengrang, na·simangna anga iakoba aganatna ska. Angade an·tang cha·e nikesa na·simangna iako talatenga ripengrang. Inde mingna na·simangna anga bang·e agandame dongjawa mo, na·simang knana askjawa angni bekbekako, inde mingna ripengrang, ambinchango na·simang nisotaina man·gen. Inde mingna da·alni ia ambriko na·simangna mesokate angni video-kode da·alde donatchina mo, ambinchango na·simang nisotaina man·gen dingtang dingtang video-rangko mo. Inde mingna sakantikon bye bye.